Ada dikit. Udah gini aja udah cukup dongo kok. Oke. Ya coba Ji. Nih, tuh. Lo bakal minta tolong apa? Oke. Ji? Apa itu? Ya itu properti, Properti. Saudara. saudara atau pemain tambahan? Pemain tambahan aja Pemain deh. Oke. tambahan. Boleh, pemain tambahan yuk. Mana? Nih. Kompor-kompor ini juga boleh, mau milih yang mana? Mau yang Nih mana? sama ini nih Jarot TPI. Yang mana? Ini nih yang berkumis. Yang kumis, pakai topi putih. Oh kompor opi, kompor Iya. opi. Oh, siapa namanya? Kompor opi. Oh, kompor opi. Iya. Jadi apaan? Oke. Ya ini dia. Ya udah kelamaan. Lu dibawa kemana bang? Lucu. Iya tahu lucu. Iya. Tahu nggak? Tahu nanya-nanya. Lucu. Ya, perasaan saya nggak tahu di sini semua. Saya tahu dari tadi lucu. Iya. Iya bang, iya bang, iya. Tahu nggak? Sabar bang, sabar. Loh. Ayo mas, suling mas. Ayo mas, suling mas. Ini jangan dipakai sembarangan loh ini suling. Jangan bang. Ini kesayangan saya. Sekarang dia kan orang lucu. Lucu nggak sih tadi? Lucu. Iya lucu. Lucu. Jadi kita harus kasih dia hadiah. Karena dia Oh kamu nggak bisa ngomong ya? Lucu. Gede-gede nggak pernah ngomong. Oh. Gede-gede nggak bisa ngomong, malu sama yang sepotong. Enggak, bukan. Ya. Masa? Lihat dong. Lihat dong kalau Bang Opi tuh, lihat Iya. tuh. Walaupun hordeng di mulutnya tetap dia ngomong. Wah. Hordeng apa sih? Mana hordeng? Bukan hordeng nih. Apa? Lu galak banget bangun ngerem. Galak banget. Ya udah. Bawa dia. Bawa. Kasih dia. Yes. Lagi siapa suruh kalung beneran. Buahnya Bener, gue gatel kena getahnya. Us, lo kalau disuruh milih ke sana atau mendingan dapetin hadiah yang besar, Us? Iya mendingan hadiah yang besar dong. Besarnya pengennya seberapa, Us? Ya gua nih ya. Gua paling minimal nih, minimal itu 250 juta rupiah tuh. Oh ada nanti. Di mana? Ini tinggal ketik aja, ketik awas kirim ke 6288. Us. Wah iya. Jangan sampai enggak tuh ya. Jangan sampai enggak karena ada totalnya 250 juta. Masalahnya kalau Enggak, kalau ini enggak mau gue. Kan gua pengen Basah, jijik gue basah. Ih, abis gue dari episode pertama. Idih, jorok banget sih bocah. Sakunya habis tuh kantongnya. Masya Allah. Ya pokoknya nih Per, pokoknya kalau nggak SMS ya ke 6288 tuh Betul. ketik awas itu rugi banget tuh. Nah, Iya. Lah kapan lagi ya kan? Dapetin total 250 juta rupiah. Deh, iya. Makanya kita sekarang panggil aja peserta nomor 3. Ayo. Ramzi. Ya Us, sini Us. Sini sebentar. Lo kemana aja sih? Apa? Mumpung belum imsak makan. Betan dikit lagi. Lu dikata jaing, Us. Apa? Lu dikata Gua nggak jaing. bilang kayak begitu lo, Fer. Nah, Dia bukan jaing. Apaan? Tenyom. Lu dia wah, ngambek. Cuman muka lu yang gua nggak bisa robek. Udah, Ayo makan. udah robek. Duh, air comberannya lagi diserup. Nggak enak ini gua pengen makan tapi udah ada yang mesen. Siapa ya? Per, pesenan lu, Per. Per. Pesenan lu, Per. Ya. Untung lu ikut acara sahur jadi makan jeruk khusus. Kalau enggak, ya. Kagak. Susah dia dapat ininya buah. Dapat apa itu? Terus, Ayo, ayo. oke. Ngapain gue? Lu sekarang mesti ngelawak. Di Oh, sini lu ngelawak, tapi ada propertinya. Ini dia. Ya. Gadis Kota. Ya. Oke. Enggak, lu kaget kan tadi? Hah? Kaget kan lu tadi? Gua kaget. Gua tapi kaget sih bukan karena si Ucok. Tapi Ya karena sebelahnya gua. Eh, jangan macem-macem Wah. bini gue nonton nih. Jangan macam-macam. Lu yang macam-macam setan. Ya ganti. Deh. Udah, ya ganti. Loh kok begini gue biasa 38B loh. Ramzi, Ramzi. Banci juga lo. Siapa bilang? Susah, artis pendokrak rating. Wow, Nih. oke. Oke, habis. Udah, Yuk, habis, udah yuk. Dah kembali ke tempat. Kayak titip jaket gue ya. Oke. Oke. Ji, lo bakal minta tolong apa, Ji? Tadi dulu ini bukan pakai minyak tanah dia kalau kompornya. Pakai air. Getah karet. Oh si Lomen. Tapi beneran, Ji, Ji. Produser gue bilang, itu Bang Opi buka topinya gelap mukanya. Buka aja topinya. Oh topinya katanya buka. Iya, kata produser gue suruh buka. Kayak topinya suruh buka. Suruh buka katanya gelap, gelap Bang. Nah, Tuh. produser Gelap, bilang topi suruh gelap. buka. Suruh buka. Anak Gelap, lighting gelap. marah-marah. Mantul. Backlight. Ya oke. Ini bagus nih kalau ini palanya dia bagus untuk anak yang sakit kuning. Kenapa emang? Jadi terangin aja Emang pakai itu. lu sangke pale gua kijing. Sembarangan. Gua sakit kuning, pale gua sakit, gua sakit kuning. Oke, kita mulai 120 detik dari Yang main dia. sekarang. Yang main dia ngapain gua yang lu jepit. Ya lu nyanyi sini. Lagian pakai ngikut aja sih. Dia yang main gua yang lu jepit. Ada Bom. Ayah, ayah. Ah, dikit lagi kan lebaran ayah. Aku mau dibeliin. Wah bini gua beranak buta. Yang main ayah-ayah aja. Ayah, mama aku kan pembantu ya waktu itu ayah kerjain. Kapan? Lah waktu itu ayah aku mau minta duit buat beli lebaran, buat beli baju lebaran. Begini anakku. Heeh. Kalau misalnya anakku mau, Kagak pantas bilang anakku. maksudnya apaan? Biasa lu manggil sama anak lu, Pak Ul. Enak aja lo sama anak gua beranak di genteng. Main panggil paku Tong, aja. ya, tong gitu. Ayah itu aku minta duit buat beli baju lebaran. Kemarin duit sampai sepengki habis. Oh. Seperti dari mana kan ayah buat kawin lagi waktu itu? Siapa? Ayah. Masa udah 8 biji masih mau kawin aja? Ini aja anak yang ketujuh. Besok-besok kalau mau lebaran rambut Iya. nyisirnya biar rapi, jangan kayak genteng musola begitu. Biar rapi. Aduh, ini kacamata ganti yang kecilan dikit anakku. Pakai kacamata apaan? Jangan ngomong-ngomongin rambut, betingkam tampang rambut dikit. Lu demen banget nyingkap kober, gua bingung. Ya. Jadi kacamata harus kayak gimana ya? Kacamata ganti yang bagusan. Kalau begini jadi kayak Kayak kapan? Kayak kupu-kupu di kuburan. Yang cakepan dikit. Lah berarti aku mainnya ke rumah ayah dong. Emang kenapa? Ayah kan udah meninggal. Ayah, astagfirullahaladzim. Sumatera. Kalimantan. Salah. Apa? Mana Kalimantan? Ini Kalimantan. Mana Jawa? Salah. Sule salah, Ramzi salah. Yeah. Bukan Jawa sama Kalimantan. Ada satu lagi. Apa? Cibodas. Kota. Satu. Aduh, masa pagi-pagi udah ngomong botol sih. Belum minum dia botol dulu, minum ntar ya. Iya, emang kurang aja. Oke. Ya. Tepuk tangan buat Bang Opi. Hey. Oh, itu dia yang mesen. Maaf, Bang Opi, maaf. Tadi megang-megang itu kepalanya. apa-apa. Tapi ini kok berminyak? Besok-besok Ramzi, Yeah. kalau mau suruh buka pala gue, bawa martil. Buat apaan? Begitu buka, tak! Muncrat semuanya. Oke, tepuk tangan buat Ramzi. Oke. Gimana lucu nggak? Lagi Kalau lucu kasih tepuk tangan yang paling meriah. kita lihat perhitungan Ramzi apakah berhasil memasuki lucu atau tidak. Kita lihat naik ke 4, ke 5, 6, 7, 8, turun lagi. Kayaknya sepertinya mesinnya lagi males. 4, 5, 6, Sebentar.